ລະກິນເອົາເຈຊິໝົກໄກ່ເດີ ຈະມາລົງດູກະ ຊິໝົກໄກ່ເດີ ກໍຈະສະດວກໝົດດອກມາ ອາຈີແນ່ ໄກ່ລາວຈີແນ່ ກໍໝໍດຽວຕຶ ອີ່ວ່າ ຢ່າໄປເປີດຕໍ່ ອີ່ ຕົງເດກວ່ານີ້ຕຶ ຕົງໄດ້ເກີດສະຕາປະຕຶເນາະນີ້ ສະຕາຕຸມ ໂຊຕຶເນາະນີ້ນະ ຕົງໂປດະ ນີ້ອີຊາ ສະລະກາຈະເກີດເຈ ຕຶຈະຕົງເກຕົວເດ ນຳເຊຍເລີຍ ຕົວຊອນຕົວໂປດະເນາະ ຈະເນາະ ເລເລຕຶໂກ ມອງເຕືອນເຈດະກຸອີມອງເນາະ ຈະນຳມາ ເຕເຕເຕເລົາຕາເຈ ຂໍເທີຂໍ ດູຍິງເຈຍເທີ ເລຍປູດາ ຊິມືຕົວໃຄກໍກົວເລີຍ ປະປະຫົວເຈ ຈະນະເລເລເຈ ກົວເລີຍນະ ໝໍເຕໂຍຍຸງຕາ ເຕເຈີນະນີ້ຄຸຄຸໂລຕະຕອນຊາເຈ ຍົງໂອຍົງຍຸງ ຕິຢະຍົງຍຸງໂກເຊ ປອກຶຍອນແບລຍອນເສຍລະເສຍເສືອດາຈີຈີຍົງນີ້ ຍອນໂຣເປ ເມືອງພະໄຊ ເປລຸຢອມບາກະນະ ລຸສັງສຽງຂວາງ ແລ້ວກັງທາຈະກູຍົງກອງເຕຍ ເປທາຈະນະເຊນຈີຍົງລອນີ້ ສະເປາະຕຶເທວ ຕຶໂອໂຄນຣໍປູດຣາເຕີ ຍາປູເຮົາ ປູເຮົາເນາະ ປອດຄາເລ ໂອ້ ດຣາ ຈະເປາະອີ ອີຕູ ເປາະອີຕູ ເປາະຕຸກຸນຕາ ເຮົາຊິເປາະຕຸກຸນເຈົ້າ ຈິງຈັກກັງກັນເຈເດີ ຕຶເດີ ຕະເຈົ້າ ຍະເດ້ ບໍ່ເຈົ້າລະຍະ ຕ້ອງຕໍ່ກັບຈອນແນ່ເດ້ ຈະຄືກູກິໂກຮະ ເດ້ ຍະ ຕ້ອງຕໍ່ກັບຈອນເດ້ ແຕ່ ເຈົ້າຊິສອນໃຊ້ຈະ ລຶກກາເຕໂລ ປອມັນຍະໄດ້ຍັງປອລະຊະຊິມາ ເດ້ຈະລຶກກາເຕນະ ຍະຕໍ່ ຕ້ອງມາປູຢໍເລີຍ ລະປູຢໍລະ ວ່າເຕີລໍຢໍ ກະເຕຍຈິເພີຕຶນະ ໂຊຊຽນນະໂຊນະ ເຕີນະເຕີລອນຕັງຊຽນໂຊ ເຕເຕີລໍຄືເລີຕຶນະ ເຕເຕີລໍລໍລະຈະຕໍ່ຊິໂຊຫັງ ເຕຍຕຶງໄກຈະໂຈເຕຕໍ່ ອີຕູ ອີຕູຍະປູດະເນາະ ປູດະເນາະ ຕຸນາຕະກຸເຈີ ໄປໃຊ້ຕະປູດະຈະ ມັນຊາຕະ ຍະຕຶມານາໂຊຍົວເກີ ຈາລະປຶລູເນາະ ມາຊິຍົງໝູເກ ອາ ເນາະ ຕຸນາລະປູເກີເທຍ ຈະກະໂຊຫຼອຍມາຫາຢາປູຊະເນາະ ເນຍ ກົນຈຸຕຸຕາເລວຕຶ ຕົວນັ້ນມັນມີຈຸເຈີ ຕົວນັ້ນມັນຊວນໄຊຢູ່ອະ ປູເກີເນຍ ຕົວນັ້ນ Khaub ntses tsum nej qhov muag hov nej kuv mas tsis laus xwb. Nram tej no ntxhab ntxhab, thaum nej nyiam nyiam nyob qhov ntxhab ntxhab xwb los. Los zaub nkauj nkees nkauj nkees muab hlawv tag ces hlav hav paus ces noj nkauj nkees. Pib rog ntag. Lawv tsis tau xov kab ces nej laib noj lawv thaj. Ib leeg xov ib taum, ib leeg xov ob tawm xob pos na. Ib leeg xov ob tawm no ces ob yawg ob leeg xov ib tawm. Xov los kab tsis kawg li. Rau siab ntso noj zaub kom rog. Tsis nqa ntsev, hais tias tsis tshav ntuj xyov neb puas nqhis ntsev, tsis nqa ntsev li. Tus no lwm xyoo thiab mas ntug heev na tus no. Saib nej no nej ntshai ntshai peb ces pais ze khiav nrov vwg xwb. Pais tsev na, pais puag pem chaw, nag hmo tsis pom tus heev nyuj thiab. Yuav nrhiav peb pom tus heev nyuj thiab. Nag hmo mas tej no mas pom huab tiag tiag li. Hnub no yav lig, yav lig ntawd lawm, mam rov qab kaj li no. No mas kuv saib nyuj ntawm no, kawg pom huab tiag tiag nag hmo. Lub nyuj ces tuag tag, tshuav qee lub nyuj hauv paus xwb. Tej no ces tuag lug lug. Nqa ib nta hnab tuaj tseb twb tsis txhua thiab. Kav liam nws mam li rov qab huam nws, rov qab ntom nws thiab. No kuv cuab nyuj los, kuv mus kab no, kuv mus txoj kev no, kawg tsis pom ib qho kev li. Pom huab ti nkaus ntawm taw tiag tiag no. Zoo li tsam no mas ib nyuag kheev, tab sis lub noob yeej tsis tau tawm kiag, yog no no tas zog. Lub noob ces yeej tsis pom ib pliag li. Nrhiav nej, nej nyob no xwb. Nrhiav tsov tom niag heev ntawd, cas phob fab luaj li. Nrhiav sab tag li os niag heev nyuj. Nws nyob nws ib leeg puag nraum hav zoov xwb thiab. Cov heev yeej zoo li no los xyov cas li. Maum tsis tshov los yog, tseem maum tsis tshov los yuav tsum nrog maum mas. Tus nyuam xyuas lwj tav no, tshuav me aiv liab ploog, tshuav me aiv lwj tav. Niag heev puag nram no. Cov heev tso nrog nej tab khiav nkaus xwb nej txooj kum tsis zoo nkauj na. Nyob txhij nyob txhua. Coj nej pub ntsev tso, kuv yuav mus tsev lawm. Kuv tu khoom ces kuv pais tsev na. Tu khoom ces nqa ob niag qaib khaum kev no thiab. Yuav nkaus qaib tsis tau ntiag qe li. Niag kwv ho yuav laib niag ntsuag qaib tsis tau tuaj kaum taw thiab, qub qub thiab. Kuv lam nqa ua niag poj khub, qub qub thiab. Nyuam qhuav ntes kiag ces nqa kiag tuaj. Nag hmo dai taw ces mob ko taw, Yuav mus tsev ces kuv saib dej ib teg tso. Xav zoo li lub pas dej puv tsis heev lawm, ntshai tsam dej tu thiab. Dej tu ces nyuj tsis laib haus. Ub, cas nkaus tu na. Ub, tsis yog tu, ub, tsis yog tu, nrog nrog xwb os. Kuv tus dej nrog nrog na. Ua, yog tu tiag tiag li os. Xav mas nrog nrog na. Yog tsis laib haus lauj. Tshuav lub pas hauv no lauj. Nej ces lam hau nyuj, lam hau lub pas hauv no lauj. Nrog nrog. Me tiag li os. Kav liam lub maj maj thiab ces pais lauj. Caij tsheb tuaj tso kiag ntawm rooj vag, tso kiag ntawm rooj vag ntawm zeb tsev kiag xwb. Los txog teb lauj, los txog nram liaj no lauj. Los saib kua txob ib nyuag teg seb tau ntev no lawm. Kua txob ho puas cia li cas. Ub, fab fab li os. Yuav ua li cas nthua li os. Cia ntawm cov nram qab no tab sis mas cas cia tau tsob niag nplooj daj li as. Cia tau tsob niag nplooj daj daj. Tib cov nplooj daj daj xwb os. Nplooj daj daj thiaj li kav ntev seb. Ub, yuav qe nroj mas lam nkaus li os. Xyov yuav ua cas nthua li. Qe nroj ces twb lam nkaus li no li na. Cov me me ces qe nroj tag nrho na. Tej no yog tuaj dob ib lub zuj zus no xyov ua cas li. Tus niam tsev muab de, muab de ntsia, nws hlav cov cos no, hlav cov cos raws cov kav. Tab sis mas fab ua luaj no thiab yuav ua cas os. Muaj nyiaj ces yuav mus yuav tshuaj los tua pab os, tab sis tsis muaj nyiaj xyov yuav ua cas li os. Ntshe yuav ua tsis laib li os. Nthua mas cog xwb twb cog ntau hnub tag npaum. Nthua xwb mas xyov yuav ua cas nthua. Tsom qis qis no pem pem thiaj li pom ntsuab vog. Muab ywg dej tag mas thiaj pom ntsuab vog. Qhuav qhuav no tab sis mas muab ywg ywg lub hauv paus, lub hauv paus kuj noo noo thiab. Pais kiag lawm puag pem sab. Tus niam tsev muab de ntsis tag hlav raws cov nplooj zaws os. Xyov yuav ua cas nthua, kuv mas txhawj lub nthua xwb. Ntsia pheej no tod mas ntsuab xiab. Hnub no ntshe nws laj niam tuaj thiab hos. Ntsuab xiab, nroj los ntsuab xiab hauv qab thiab. Qe nroj los pawg lug. Yog zoo thiab txhob lwj mas txaum de kiag ntawd. Dej tiag tiag. Ob thaj loj loj no mas. Dej tiag tiag. Tab sis mas yog lwj tag ces ntshe xiam lub zog dawb dawb pov tseg. Xyoo no nws hais tias tsis ua zaub nyuj li lawm, kom khaws hlawv cov zaub nyuj xwb, thiab nplawm tej me quav nroj dog dig xwb. Yuav los mus ua cov kua txob no xwb. Cov kua txob no, ua cas tus Hmoob twg los yog tus niam tsev los tus Hmoob twg yuav ruam rub xaim luaj, muab xaim rub ib pawg no ces xav tsis lov tag mog. Cov xaim no, muaj no ces lov li lov ne. Muaj no tag ces lov tag. Lub huam kev kev rau twg os? Rov qab muab ua lub kev kev rau tso. Ua mas ntub tag huv. Sab tom no yog niag tub nkawd li. Tub nkawd li, hnub ib nkawd cog txij no pem xwb. Tsam no nkawd twb cog puag nram no li thiab. Nkawd cog dua ntais no rau puag nrad li thiab. Nkawd cas nquag kawg thiab las. Cog dua ntais pom ntoo dub loj no puag sab nram ub li thiab. Cas nquag kawg thiab las. Yog zoo no, yog tau de thiab tiag pom. Tab muab tus dej no tso li no xwb. No ces muab hav paus kuav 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 ces hav paus tshuav rho xwb os. Zaub no ces twb rho tag os. Tuam, nkawd cov nkawd tas ywg heev tas zog. Cov cas ntsuab xiab mas nyoos thiab. Nkawd cog leb ntau kawg thiab os. Lub tsev no yog niag tub nkawd lub, niam yij tuaj ua rau nkawd. Ub, nkawd cov cas mas nyoos thiab cas loj loj tas zog li. Nkawd cog leb ntau kawg li thiab. Los ti nkaus puag tim lub pob luaj me aiv puag tim, los rau puag pem lub qaum pob luaj loj pem no. Tus dab tsi quaj nrov no. Cog leb ntau kawg. Ub, cog taum thiab. Cog ib co qos ntoo thiab. Twb tsis yog yus teb, tseem cog qos ntoo thiab. 9 moos tawm lawm na. Los peb tsev os. Cov kev phem tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj khwb no ces ntshe peb teb chaws Nplog phem tshaj plaws li. Hais txog qhov uas toj roob hauv pes khuab luab ces thiab ua liaj ua teb nyob rau qhov khuab luab ces tej zaum sab Nyab Laj teb, sab Nyab Laj teb khuab luab tshaj. Txoj kev no ces nyob rau sab Nyab Laj teb lawm zoo ua li nom tswv ib nyuag hlub pej xeem zog, tseem kev yuav nyob, zos yuav nyob puag saum roob los zoo ua li nom tswv Nyab Laj lawv ua ib txoj nyuam kev, ua nyuam kev xi mas na yom, ua ib txoj nyuam kev xi mas kom txaus tsheb mus nto plaws puag saum tej roob, puag saum tej zos, tej liaj tej teb. Ho peb nyob rau mab teb Nplog teb no ces kev txawj txawj phem na, nom tswv txom txom nyem ces lawv yeej tsis paub hlub leej twg li na. Lawv tus kheej kiag lawv twb pab tsis tau lawv tus kheej lawm ces pej xeem thiab ces haj yam yuav tsis tham li na. Tsuas yog lawv tseem ua laib txoj kev av tsheb tseem pais tau li no ces lam pais li. Tab sis nyob ywj pheej tshaj no ces tej zaum sab uas Nplog teb li peb nyob no nws ho yuav nyob tau ywj pheej zog. Yuav nyob tau ywj pheej zog sab Nyab Laj los yog sab txawv teb chaws na. Vim rau qhov hais tias peb uas tej liaj tej teb tej av no yog yus li na yom, yus xiam phaj xim rau lawv ces yus li lawm. Ces koj xav ua noj ua haus ua ntxov ua lig los ua laib, tsis tas li ntawd los koj yuav muag rau leej twg los yog koj muaj ntaub muaj ntawv av es koj them phaj xim them se rau lawv me ntsis lawm ces tej nom tej tswv lawv ua ntaub ua ntawv rau koj muag li no, ces nws kuj nyob tau yooj yim zog. Tab sis nyuaj thiab qhov tias ua liaj ua teb ces ris los av li tiv tshav tiv nag no xwb na. Tab sis yus nkees ces yus nyob, yus nquag ces yus ua, ho tsis muaj neeg khoo yus no xwb. Txog pem zos pem no lawv muab kev kho tshiab tag txog pem no. Muab kev kho tshiab tag, txhub kwj deg tag, txhub kwj deg hauv tag os. Ub, kuv rab phom kuv nquag coj tuaj zais kiag ntawm no, yog kuv txhob pem roob lawv nrau tuaj ntshe lawv muab txhub kiag kuv rab phom. Kuv tseem muab coj mus tso rau puag pem, pas tas kuv kwv laus muab tso pem thiab xyov zoo li cas li lub. Tag kis lawv nrau txog pem qhov kuv zais phom ntawd. No yog tej nom tej tswv lawv kom tuaj ua na. Tej nom tej tswv lawv kom tuaj ua ces tuaj ua tag kev haj yam phem thiab. Ub, tsis zoo thiaj thiab cas kiag li lauj. Seb cas mus tsis tau kiag li lauj. Ub, yuav ua dab daws ntawd tiag tiag li. Lawv kho kom loj thiab kho kom zoo, lawv pua pob zeb, lawv pua pob zeb Hmoob pab mas li ntawm 30 xees. Ib nyuag đò ntau na. Lawv kho laib deb mus deb kawg li. Ua yog thawv tiag tiag. Lawv teeb lawv lub camp rau qhov no. Teeb camp rau qhov no. Ua yog, nkaus li nkaus xyov pais li cas li. Teeb camp rau qhov no. Av mas liab vwj vog. Txoj no ces ncaim rau pem tshav nyuj sib nraus txoj no. Txog kiag ntug zos. Thawv dua, ntug zos ces nov tiag.